Felly, tro dwytha roeddwn ni yma, dwi'n meddwl, yn mis Mehefin, mi ddaru ni glywed am Solomon yn adeiladu, neu'n paratoi i adeiladu teml i'r arglwydd, ac yn dechrau ar ei frenhiniaeth ac yn gofyn, reit ar y dechrau un yn y fan yna, am ddoethineb oddi wrth yr arglwydd, yn rhoi Duw yn gyntaf, yn ceisio i deyrnas ef a'r pethau hyn yn cael ei roi yn ychwaneg iddo fo. Dwi am fynd â chi wedyn heibio i'r prosiect adeiladu ac ymerodd rhyw 7 mlynedd i fod yn ei osod i fyny ac at y cysegru yna sydd yn digwydd ar y deml ac at weddi Solomon lle mae o'n yn gweddio. Bydd y tŷ yma yn cael ei ddefnyddio, bydd Duw yn gwrando yno ar ei gweddiau nhw. Ac yna mae Duw yn rhoi i ymateb ynte hefyd. Wedyn mae'r weddi gan Solomon i'w chael yn ail lyfr Cronicl ac ymhenod 6. A rhag y mod i'n darllen y 2 bennod i chi, na i just nodi chydig o'r weddi yma cyn i chi gael gweld ar y sgrin hefyd yr hyn sydd yn digwydd o ran ymateb Duw i'r weddi ac i'r cysegru. O bennod 6 i ddechrau. Solomon yn anerch ac yn dechrau gweddio. Safodd Solomon o flaen yr allor yr arglwydd yn wydd holl gynulleidfa Israel a chodi ei ddwylo. Roedd wedi gwneud llwyfan pres, 5 cyfydd o hyd, 5 cyfydd o led a 3 chyfydd o uchder, a'i osod yng nghanol y cyntedd. Dringodd i fyny arno phenlinio yng ngwydd holl gynulleidfa Israel, gan estyn ei ddwylo tua'r nef, a dweud, o arglwydd Dduw Israel, nid oes Duw fel tydi yn y nefoedd na'r ddaear, yn cadw cyfamod ac yn ffyddlon ei thweision sy'n gwasanaethu a'i holl galon. Canys cedwais addewid i thwas Dafydd, fy nhad, heddiw cyflawnaist, a thlaw yr hyn a ddewaist a thennau. Yn nawr felly o arglwydd Dduw Israel, cadw'r addewid a wnaethos di thwas Dafydd fy nhad, pan ddywedais wrtho, gofalaf na fyddi heb wr eistedd ar orsedd Israel, dim ond eith blant wyliau ffordd a chadw yng nghyfraith fel y gneithos di. Yn awr felly o arglwydd Dduw Israel, safed y gair a leferaist wrth y was Dafydd. Mae gwir y preswyliad Duw ar y ddaear gyda mei drylion, wele, ni all y nefoedd na nef y nefoedd dy gynnwys, pa faint llai y tŷ hwn a godais. Eto, cymer sylw o weddi dy was ac oedd ei syfiad o arglwydd fy Nuw, gwrando fy llef, ar weddi y mae dy was yn ei gweddio ger dy bron. Bydde dylygaid nos a dydd ar y tŷ y dywedais amdano, fe enw a fydd yno. A gwrando ar weddi y bydd dy was yn ei gweddio tua'r lle hwn. Gwrando hefyd ar ddeisyfiadau dy was a'r bobl Israel, pan fyddant yn gweddio tua'r lle hwn. Gwrando o'r nef, lle rwyt yn preswylio, ac o glywed maddau. Gyna, mae Solomon yn mynd yn ei flaen i weddio yn gynhwysfawr, yn weddol o faith ac yn nodi'r holl amgylchiadau. Newyn, haint,
rhyfel, sychder, plaon, gofidiau a phoenau pobl eu hunain, be fydd yr amgylchiadau? Y can nhw ddod ar ddiw ac y bydd ynte yn gweddio dros y bobl. A bydd Duw yn gwrando nhw dan yr holl amgylchiadau yma i gyd. Ac yna, mewn ymateb, wedi Solomon orffen gweddio ym mhennod 7 wedyn. Daeth tân i lawr o'r nefoedd. Mae'r darlleniad yn ei gael, dwi'n meddwl, ar y sgrin. Ac ysir poeth offrwm ar y berthau. A llanwyd y tŷ ac ogoniant yr arglwydd. Ni allai'r offeiriaid fynd i mewn i dŷ'r arglwydd, am fod gogoniant yr arglwydd yn llenwi'r tŷ. Pan welodd yr Israeliad y tân ac ogoniant yr arglwydd yn dod i lawr ar y tŷ, ymgrymasant yn isel a'i gwynebau i'r llawr, ac addoli am oliannu'r arglwydd a dweud, da yw, oherwydd y mae ei gariad hyd byth. Dyna ymateb cyntaf Duw, ymateb y bobl i'r rhyfeddod oedden nhw'n ei weld wedyn, y tân yma yn dod i lawr, be fydde'n ymateb ni wedi bod i'r rhyfeddod trigaredd Duw tuag ati nhw yn y fan yna, o am gael gweld rhyfeddod y tân yma yn dod i lawr. Ac yna i Solomon yn bersonol, yma Duw eto yn gosod ei gyfamod allan, yn glir iawn, ac yn dweud beth ydy amodau y fendith yma, a mae o'n barod i'w roi i'w bobl. Ac wedi Solomon orffen tŷ'r arglwydd a thŷ'r brenin, a llwyddo i wneud iddynt y cwbl a bwriadau, ymddangosodd yr arglwydd iddo liw nos a dweud wrtho, clywais dy weddi, ac yr wyf wedi dewis i mi y lle hwn fel man i aberthu, os byddaf wedi cael nefoedd, fel na fydd glaw, neu orchymyn i'r locustiaid ddifar ddeiar, neu anfon pla ar fy mhobl. Ac yna, bod fy mhobl a elwir wrth fy enw, yn ymostwng ac yn gweddio, yn fy ngheisio ac yn dychwelyd o'i ffyrdd drygionus, yna fe wrandawaf o'r nef, a maddau ei pechod ac adfer ei gwlad. Bydd fy llygaid yn sylwi, am Clistiau yn gwrando ar y weddi a offrymir yn y lle hwn. Yr wyf wedi dewis a sancteiddio'r tŷ hwn i'm henw fod yno am byth. Yno hefyd y bydd fy llygaid am calon hyd byth. Os byddi di'n rhodio ger fy mron, fel yr rhodio dy dad Dafydd, a gwneud popeth ar chmynaf i ti, chadw fy neddfau am cyfreithiau, yna sicrhad orsedd frenhinol fel yr addewais i dy dad Dafydd gan dweud, ni fyddi hefwr i lywodraethu Israel. Os byddwch chi'n gwrthgilio, ac yn gwrthod bordiniadau am gorchmynion, a sodais o'ch blaen, os byddwch yn mynd a gwasanaethu diwiau estron a'i haddoli, yna fe ddiwreiddiaf Israel o'n gwlad, a roddais iddynt, a bwriaf o'n golwg y tŷ ac y segrau sy'n henw, a'i wneud yn ddihareb ac yn wawd ymysg yr holl bobloedd. Bydd y tŷ hwn yn adfail, a phob un sy'n mynd heibio iddo, yn synnu ac yn dweud, pam y gwnaeth yr arglwydd fel hyn i'r wlad hon ac i'r tŷ hwn, a dywedir, am iddynt wrthod yr arglwydd, Duw ei hynafiaid, a ddaeth â hwy o wlad yr Aifft, a glynu wrth ddiwiau estron a'i haddoli a'i gwasanaethu. Dyna pam y dygodd ef yr holl drwg yma arnynt. A byddai bendith Duw ar y darllen yna a'r gwrando. Yn teimlo bod hi'n yn briodol cynnwys y fendith yma, addewid y fendith, a'r rhybydd hefyd sydd yn cael ei roi yma, nad oes un i'w gael heb y llall hefyd. Wel, mae'r deml yma'n cael ei chodi mewn diolchgarwch i Dduw am ei dreigaredd a'i ffyddlondeb tuag ati bobl. Ac mae'r dydd heddiw, pedwerydd Orffennaf, wedi'i nodi fel diwrnod o ddiolchgarwch eto am yr hyn sydd wedi dod â ni drwy'r cyfnod rhyfedd anghyffredin ac ofnadwy yma rydyn ni wedi bod drwyddo i gyd yng nghyfnod y pandemig. Ac fel y buon ni'n diolch y llynedd, dyn ni'n diolch
Eto am yr holl rhai sydd wedi'n cynorthwyo ni, am yr holl bobl sydd wedi sefyll gyda ni, am yn cymuned yn hunain, am y bobl sydd wedi'n gwasanaethu ni, sydd wedi dal ati drwy'r cyfan i gyd, wedi cludo nwyddau i ni, wedi gofalu am yn iechyd ni a'n cleifion ni i gyd. Mae yna gymaint ohonyn nhw, a dyn ni'n mor ddiolchgar o'r cyfan i gyd, ac i ddiw yr ydyn ni yn rhoi yn diolch, ac mae'n briodol i ni ddiolch am yn cynnal ni fel hyn. Dyn ni am ganu Salm, rai ohono ni, yma ar y blaen, canwch eithaf adre hefyd os hoffwch. A Salm 100 ydy hi, wedi'w gosod ar gan Gwynn ap Gwilym. Yn dweud mae gyda diolch yr ydyn ni yn dod i gynteddau yr arglwydd. Dyn ni'n dod yn llawen a dyn ni yn canu fel hyn gyda'n gilydd. Mae yna 4 pennill, dwi'n meddwl, does, Francis, os di o gennach chdi yn y fan yna ac yn gallu wrannu, dwi'n ymddihiro o bethau bler ar y sgrin. Mi ddown ni a chanu efo'n gilydd. Mi gafon ni brofiad yr wythnos diwethaf o ganu Salm, oedd hi'n dipyn hirach na honne, ac yn draddodiad hyfryd iawn sydd i'w gael yn eglwysu yr Alban. Rhawn ddiolch. Dowch i ni weddio, dowch i ni gyflwyno'n hunain, dowch i ni roi diolch i'r arglwydd. O ddiw ein tad, yr ydyn ni yma yn bobl ddiolchgar ger dy bron. Ydyn ni yma eto, mae'r byd yn nodi y dylen ni ddiolch. Ond yr ydyn ni'n cydnabod arglwydd, mae i ti yr ydyn ni yn rhoi yn diolchgarwch. I ti yr ydyn ni yn ymateb ger dy bron, di yr ydyn ni yn dod. Ti ag adnabyddwn, ti ag yffeswn, fel yr oedd Solomon yn dy gyffesu di ger bron eraill, ger bron y byd yn gyfan. Ac yn dweud mae oedd wrth i ti yr oedd pob peth da yn dod, ac arna ti roedden nhw'n dibynnu fel pobl. Eu hamseroedd a'i dyfodol, a'i hamgylchiadau i gyd yn dibynnu arna ti. Nôl da ddewid, yr wyt ti'n cynnig dy drigaredd a dy fendith a thras i ni. Dyn ni yn diolch i ti arglwydd am
Bob dim sydd wedi bod yn gynhaliaeth i ni dros yr cyfnod maith yma, sydd ar gilio rwsyd yn yn plith ninne, ond sydd eto yn fawr i effaith mewn llawer iawn o wledydd ledled daear. A dyn ni yn ddiolchgar yma. Dyn ni'n gofidio arglwydd ac yn cyflwyno mewn gweddi. Y rhai sydd eto dan effeithiau y pla hwn, yr Covid-19, mewn cymaint o wledydd yn yr India'r gwledydd yna yn gylchynol i fan honno. Yn Asia, yn Affrica, yn America hefyd, sydd yn cael ei effeithio mor arw eto arglwydd. Colli arweinwyr a gweinidogion ar eglwys sydd wedi digwydd oherwydd bod nhw'n dal ati yn ei gwaith, diogela nhw arglwydd. Dal nhw a cynnal nhw yn dy law. Diogela pawb sydd yn gweinyddu dy ras di. Pawb sydd yn trigarhau yn denw di arglwydd. Pawb sydd yn cynorthwyo. Pawb sydd yn bendithio eraill ac yn gwasanaethu eraill. Yma eto arglwydd. Ni'n gwybod bod na blinder wedi bod na ddyfal parhau a dal ati, athrawon, nyrsys, staff meddygol i gyd. Rhai sydd yn darparu pob adnoddau a nwyddau, rhai sydd yn cynnal pobl a gwasanaethau o bob math. Dyn ni'n gofyn am dy gynhaliaeth ath nerth di i'w cynnal nhwthau arglwydd, i beri bod nhw'n cael gorffwys rwan hefyd, ac yn cael ei hadnewyddu. O ddiw ein tad. Yr ydyn ni yn cyflwyno'n hunain i chdi fel hyn. Yn cyflwyno rhai sydd yn anwyl genon ni, rhai sydd ar yn meddwl ni yn ogystal. Ac fel clwson ni gyhoeddi am rhai yn yr ysbytai ac wedi bod yno, ac eraill hefyd sydd wedi derbyn triniaethau arglwydd. Dyn ni yn gofyn i dy law di fod arnyn nhw i gyd ar hyn o bryd. Dy law di o gynhaliaeth y gofendith. Cybyddu di yn adfer a cybyddu di yn peri bod y bresenoldeb yn agos iawn atyn nhw arglwydd. Derbyn yn gweddi. Os ti'n ni gyflwyno yn gweddi bach dawel yn hunain dros y rhai sydd ar yn meddwl ninne hefyd rwan arglwydd mewn enid o dawelwch. Clyw ein gweddi, gwrando ein gweddi arglwydd a phrymir yn y lle hwn ac ym mhob man y byddwn ni. Edithia ni wrth i ni gyd weddio. Patrwm yna weddi roedd o Iesu i'w ddisgyblion yng ngweddi'r arglwydd. Ein tad, yr onwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled dy deyrnas, meler dy wyllus, megis yn y neb, felly ar y ddaear hefyd. Dyrwy ni heddiw ein bara fynyddio, a maddau i ni edlegion. Fel maddiw ninnau ein dledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan eis eiddo ti y deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yn braf cael cydweddio a chyd addoli. Rwan te, dyn ni'n mynd yn ôl at y deml yma, y deml wych yma, roedd Solomon wedi chodi ac wedi cael cymorth brenin hiram o Tirys, brenin mawr arall i fod yn ei chodi hi ac wedi cael cydweithio ar y prosiect yma. Ond nid ydy hi'n well bod pobl yn cydweithio ar brosiectau yn hytrach nag yn gweld bai ar ei gilydd ac yn cael lle i amau i gilydd ac ati. Mae'r fath cydweithio ar brosiectau wedi bod dros gyfnod y pandemig hefyd i gael yr brechlym yma ac i ofalu bod y byd i gyd yn derbyn yr hyn da ni yn ei gael. Ac mi ddylen ni'n parhau i weithio
ac i ofyn i hynny ddigwydd. Mae'n dda bod bobl yn cydweithio, gwledydd yn cydweithio hefyd. Ond mae Solomon yn barod iawn i ddeud, yn barod iawn i gyffesu enw Duw ac i ddeud be mae'r lle yma'n da. Mae tŷ i Dduw ydi hwn. Tŷ gweddi i'r holl genhedloedd ydy'r lle yma i fod. Mae'n cyffesu enw Duw ger bron y byd rwsyd. Ger bron y rhai sydd ddim yn ymddiried, ddim yn credu ynddo fo. Ac yn dweud, wel, ni ydy pobl yr arglwydd. Mi ddylen ni fynd ati gyffesu enw yr arglwydd. Mi ddyle bod pobl eraill yn gwybod bod ni'n bobl yr arglwydd. Ydy'n cymdogion ni, ydy'n teulu ni, ydy'n ffrindiau ni, ydy'n rhaid ni'n dod ar eu traws nhw'n yn gweithleoedd. Yn y llefydd rydyn ni'n mynd yn gwybod bod ni'n bobl yr arglwydd, yn gwybod bod ni'n bobl sydd yn cyffesu enw Duw. Mae'r fath nerth a grym i'w gael mewn cyffesu enw Duw. Dweud mai bobl o ydyn ni a chydnabod Duw ym mhob peth dyn ni'n ei wneud. Felly, mae o'n cyffesu enw Duw, mae o'n yn cyhoeddi beth yw'r lle yma i fod. Mae tŷ gweddi ydi o. Ac mae o'n cydnabod nad ydy Duw ddim yn gallu byw mewn un tŷ. Allwn ni ddim rhoi Duw mewn bocs hirsgwar, mae'n bynnag mor fawr ydy'r bocs yna. Allo ddim preswylio i mewn yn ein terfynau ni. A mae o'n fwy na'r terfynau yna i gyd. Yn fwy na'n bocsys ni. Yn fwy na'n meddyliau ni'n hunain, yn fwy na'n ymenydd ni, yn fwy na'n dim y gallwn ni ddychmygu na'i ddeisyfu. Mae o'n fwy na phob peth. Ceto, mae Solomon yn diolch bod Duw yn fodlon trigarhau a rhoi bresenoldeb ymhlith i bobl. Bod Duw yn fodlon cymryd cartre ymhlith i bobl. Ail gartre rwsyd, ac yma yna sôn mawr am ail gartrefi dyddiau hyn. Does? A phobl wedi symud iddyn nhw a phobl yn brin o gartrefi ag ati. A ddylen ni gael ail gartre yma, hynny'n mater rhwngthoch chi a'ch cydwybod yn dydy. Dwi ddim yn edrych ar neb yn y fan yma. Mae'n braf cael llefydd eraill i fynd iddyn nhw hefyd. Ond mae Duw yn cymryd i gartre, i ail gartre, mae gartre fo'n y nefoedd. Mae o'n llenwi'r ddaear a phopeth sydd yn bod, ond mae o'n cymryd cartre yn y deml yma. Ac wrth wneud hynny, wrth gymryd i le, a mae o'n llenwi'r lle, nes bod ddim modd aberthu, mae'n gwneud dim byd arall o dynion, bod Duw yn cymryd y cyfan drosodd ac mae o'n rhoi tân ar yr allor. Dangos i bresenoldeb. Yr hyn sydd yn arwydd i ni o bresenoldeb Duw wedi bod i ysbryd glân o'n plith ni. Dyna'r tân a ddaeth i lawr ar y Pentecost a dangos bod Duw ymhlith i bobl. Tân yna oedd ar bob un ohonyn nhw, tafodau tân ar bob un daeth allan o'r uwch ystafell yna. Wedi'r cyfarfod gweddi yna dros 10 diwrnod y disgwyl yna am y Pentecost. Wedi'r ysgyniad. Oes yna arwydd bod Duw yn bresennol yn ymplith ni? Be ydy'r arwyddion yna? Ydy ysbryd glân o'i deimlo yn cnesu'n calonau ni? Yn bendithio'n moliant ni? Yn agor i air o? Ydyn ni yn gallu gweld a theimlo presenoldeb Duw pan dyn ni'n dod at ein gilydd? Does dim ots lle rydyn ni. Nag oes, ond pan dyn ni'n dod at ein gilydd, a mae presenoldeb Duw i'w deimlo i fod yn y fan honno. Ac os nad ydy o yna cymdeithas a chyfarfod fel unrhyw gyfarfod arall ydy o.
Os nad ydy Duw yn rhoi I bresenoldeb, os nad ydy Duw yno yn bendithio, yn rhoi tân ei bresenoldeb. Ac yna, ymhellach, mae Duw yn cael gair eto efo Solomon. Dach chi'n cofio bod Duw wedi siarad efo Solomon ac wedi gofyn iddo fo be oedd o'n dymuno. Solomon yn dewis doethineb i'w chlaw bob peth arall, I wneud yr hyn sydd iawn efo'r cyfrifoldeb mae Duw wedi rhoi iddo fo. Ac yn y fan yma, Duw yn siarad efo Solomon ac yn rhoi amodau'r cyfamod mae o'n wneud hefo pobl, efo'i bobl ei hun. Mae'r cyfan yn dibynnu arno fo ei hun. Ac mae o yn rhoi'r amodau fel hyn yn adnod 14. Mae'n adnabyddus I ni I fod ym mhennod 7 o ail lyfr y Cronicl. Ac yna bod fy mhobl elwir wrth benw, yn ymostwng ac yn gweddio, yn mynheisio ac yn dychwelyd o'i ffyrdd drygionus, yna fe wrandawaf o'r nef a maddau ei pechod ac adfer ei gwlad. Dyna chi addewid. Dyna chi addewid i'w chofleidio ac I ddal gafel yn dyn iawn yn ddihi. Wedi gweddi gynhwysfawr Solomon a chydnabod, mae dibynnu ar Dduw maen nhw am bob peth, bob cyfoeth, pob bendith sydd wedi dod oddi wrtho fo, Duw sydd wedi rhoi y cyfan. Duw yn ymateb ac yn dweud, wel, os ydych chi'n dal ati gydnabod hynny, os ydych chi yn ymostwng ger fy mron, yn cyffesu enw eto, ac yn dod yn ostyngedig ger I fron, yna mae o'n mynd I wrando. Os ydy'r bobl yn dod yma'n edifeiriol, fel ar y Pentecost roedden nhw'n edifeiriol yno, mae Duw yn bendithio, drwy roi ffydd i'r miloedd sydd yno, a'i galw nhw ato ei hun. Ac yma mae Solomon yn gweddio fel hyn, mae Duw yn ymateb i'w weddi fo. Ac efallai bod ni'n teimlo bod ni'n stryglo gyda'n bywyd gweddi. Bod ni'n cael ein anodd weithiau I weddio. Do'n ni'n darllen erthygl yn ddiweddar ac yn gweld be oedd dyn yr enw Stewart Olliott yn ei ddweud am hynny. Lle mae'r strygl mwyaf gennon ni, os ydyn ni'n stryglo I weddio. Yn dweud mae'r strygl mwyaf di hefo ni yn hunain. Ac efo'r ffaith bod rhaid I ni ymostwng ger bron Duw. Bod rhaid I ni blygu ger I fron o. Ac meddwl o beth fel hyn, people who are sorry for their sins always pray. There are no exceptions. Instead of hiding from the Lord, they hide in Him. And He never turns them away. He welcomes them, weeps over them, fully forgives them, and enjoys having them back. People who are sorry for their sins always pray. Pobl sydd yn fodlon ymostwng ger bron yr arglwydd. Wastad mewn ysbryd o weddi. Dylen ni'n fod yn bobl sydd yn fodlon cydnabod yn bai, cydnabod y methiannau, cydnabod yn llwyr ddibyniaeth ar Dduw. Cydnabod lle rithon ni o'i le, nid cwyno wrth eraill neu ddeud, dwi'n yn gallu gweddio, neu mae fel hyn arno ni. Deud hynny wrth Dduw, cydnabod wrth Dduw wrth ymostwng ger I fron o, sut yma hi arno ni. Deud bod hi'n anodd gweddio, deud bod hi'n anodd gennon ni gyflwyno'n hunain iddo fa bod wastad yn ei bresenoldeb fel y dylen I fod, wastad yn cofio am ei drigared seg atom. Cydnabod yn bai, cyffesu ei enw, cyffesu ein feiau,
Gedi parhau ger I fron. Mae'n addewid cryf a chariadus yma. Os da ni'n ymostwng ger bron yr arglwydd, I fod o yn gwrando'n gweddi ni. I fod o yn adfer yn gwlad ni. I fod o'n yn bendithio ni yn ogystal, yn maddau, yn beiau. Felly, dyn ni ymostwng i'r arglwydd. A beth am yr elldydd yna hefyd? Beth am y canlyniadau a'r rhybydd yna oedd ar ddiwedd yr sgwrs roedd Duw yn ei chael gyda Solomon? Oedd yr rhybydd yn real iawn I Solomon ac fe wireddwyd yr rhybydd yna. Bod Solomon wedi ceisio gweddio dros yr amgylchiadau hynny, yn gwybod y bydde'r bobl yn ymateb oddi wrtho fo. Yn gwybod na bydde hyn ddim yn para yn hir, ac yn rhagweld rhyw ddydd yn dod, y bydde yna elynion yn dod, y bydde yna gaeth gludo. Gofyn I Dduw eto drigarhau wrthyn nhw yn y cyfnod yna hefyd. Duw yn rhybuddio yma. Os ydyn nhw'n ymateb oddi wrtho fo, mi fydd y lle mewn adfail. Ac ydyn ni'n meddwl yn dyddiau ni'n rwan, wel dyna di canlyniad ymateb oddi wrth yr arglwydd. Fod yr addoldaid sydd o'n gwmpas ni yn mynd yn adfeilion, yn cael ei gadael I fynd, does na neb yno i'w cynnal nhw ac I ddangos bod nhw'n dau gweddi i'r holl genhedlaeth. Ond dyn ni rhoi diolch, bydden? Dyn ni rhoi diolch bod gennon ni un mwy na Solomon wedi gweddio trosom ni. Ffeiledig oedd Solomon, fel pob un ohono ni, yn hoffi I fod o'n caru Duw ei holl galon, fel Dafydd I dad o'i blaen. A mae o'n hoffi hefyd the trappings of wealth. Mae o'n hoffi'r pethau yma, ac yn mynd i'w hoffi nhw. Ac awn ni mi sôn am y gwragedd a'r gorddau'r chragedd hefyd. Mae'n temffeiledig iawn hefyd. Ond mae gennon ni un sydd wedi gweddio trosom ni. Sydd wedi mynd i'r groes trosom ni. Sydd wedi cymryd y belltith arno ef ei hun. Sydd wedi cymryd canlyniad yn beiau a'n crwydro ni a'n mynd I gyfeiriad yn hunain a'n diffyg ymostwng ni arno fo'i hun. Pob peth yr heiddem ni y mae ef wedi gymryd yn ei gorff ei hun ar y groes. A dyna lle dyn ni'n dod wrth I ni ddod at fwrdd y cymyn I gydnabod ac I selio eto cyfamod newydd yma Duw wedi wneud hefo'i bobl. A'r Hen Testament ynglyn â'r hen gyfamod. A'r cyfan yn y Testament newydd ynglyn â'r cyfamod newydd. Sydd yn rhagorach, yn well, yn fwy, ac yn arhosol hyd byth, oherwydd bod Duw yn preswylio. Nid mewn teml o waith llaw, ond yn ei bobl, wedi preswylio yn ei fab yn plith ni, I rhoi ei ysbryd, wedi gadael ei ysbryd gyda ni, I fod yn dan ar yn hallor ni'n hunain hefyd, ac mewn preswylio bellach. Nid yn yr stafell, ond yn ei bobl. Cymhlith I bobl ei hun sydd yn cyffesu ei enw. Felly mi ddawn, mi ganwn ni am weddi, ac mi nawn ni gyflwyno'n hunain i'r arglwydd a rhoi diolch am y bara a'r Gwynn yma, ac mi nawn ni gymuno efo'n gilydd wedi hynny. Mi ganwn ni rif yr emyn 166. Mae hynny efo chi sydd am wneud a chydnabod na fethodd gweddi dair erioed a chyrraedd hyd y nef. Diolch Glenys.
Rwy'n chi'n ei roi diolch eto felly i'r arglwydd. Diolch y tro hwn am y cyfamod newydd neu wedi wneud efo ni, trwy ac yn ei fab Iesu Grist. Chi'n weddio. O Dduw ein Tad, ni'n diolch i ti dy fod ti yn dangos dy bresenoldeb i ni trwy dy ysbryd lan, yn preswylio am plith dy bobl, yn bendithio, yn cynhesu, yn agor ein llygaid, yn helpu ni dy garu di, yn fflamio'n calonau tuag ata ti dy hun. Helpa ni arglwydd, dy garu di a'n holl galon enaid a nerth, a madde ni arglwydd yn diffygion i gyd. Wrth i ninnau yma arglwydd y mostwng ger dy fron, cydnabod yn methiant, cydnabod na allwn ni wneud dim arglwydd sydd yn mynd i roi hawl i ni ddod ger dy fron. Rydyn ni yn methu o ddydd i ddydd, rydyn ni yn pechu i therbyn, yn meddyliau ac yn gweithredoedd arglwydd. Rydyn ni'n cydnabod hynny. Wrth wneud hynny yn cydnabod yn llwyr ddibyniaeth arna ti. Gofyn i ti arglwydd drigarhau wrtho ni. Fel yr wyt ti wedi trigarhau yn dy fab Iesu Grist, bydde di'r trigaredd yna parhau tuag ato. Bydde di ddo parhau i lenwi'n meddyliau, ac i lenwi'n profiad hefyd o'r byd yma, bod o'n le lle mae amgylchiadau'n groes yn aml, ond lle mae'r arglwydd Iesu yn cydymdeimlo â ni, wedi cymryd y bai am yn methiannau ni ac am yn beiau ni i gyd, ac yn rhoi ni dderbyniad gyda thi, ac yn rhoi ni addewid o dy ras a dy fendith di hefyd. Dduw ein Tad, bendithia yr elfennau yma un cyrff ni heddiw, wrth i ni fod yn ei cyflwyno nhw i chdi y bara a'r Gwynn yma, cof amdanat arglwydd Iesu, gorff a dorwyd ein mwyn, waed a lifodd eron ni. Dduw ein Tad, ni'n diolch i ti am drefnu'r fath ffordd, y fath gyfamod, gostiodd gymaint i ti dy hun, gostiodd gymaint i dy fab, gostiodd gymaint i ti i'w gweithredu fel hyn yn drindod sanctaidd yn mwyn ni. A dyn ni'n dod ac yn gofyn i'r cyfan o Dad bod yn effeithiol yma heddiw, bod yn wir yn gwneud ninnau ar hyn o bryd yn bobl i chdi, yn cryfhau ni yn yn ffydd, yn hadnewyddu ni arglwydd yn ymrofiad i ti, ac yn nerthu ni yn gwasanaeth dy fwyn. Bendithia arglwydd, nid am yn bod ni'n galw, nid am yn bod ni'n gofyn, ond am dy fod ti yn llawn trigaredd a gras. Mwyn ac yn denw
yr ydyn ni yn gofyn. Amen. Felly, sy'n ni glywed darllen geiriau sefydlu swper yr arglwydd fel y mae Paul yn ei gosod nhw allan yn ei lythyr at y Corinthiaid. Mi nawn ni ymestyn at y bara sydd wrth yn ymlenni a'r Gwyn wedyn. Hefyd, ma'ch croesawu chithau wneud yr un modd yn eich cartrefi fel petai chi gyda ni yma. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn a draddodais i chwi. Yr arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef gymryd bara. Gweddio ddiolch. E torodd a dywedodd, hwn yw fy nghorff, sydd eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Tawn bawb o'r bara. Gan yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud, cwpan hwn yw'r cyfamod newydd ym fy ngwaed i. Gnewch hyn bob tro yrryfwch ef cof amdanaf, oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, cynyfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Ffeswn ein ffydd a cyfwn o'r cwpan. Diolch i ti arglwydd am gofio amdanom ni. Diolch i ti am weithredu o'n plaid. Diolch i ti am dy iachawdwriaeth fawr yn Iesu Grist. Helpa ni arglwydd i lochesu ynddo ef. Nid yn y tŷ, nid yn y meini. Ond fel yr wyt ti'n breswylio ymhlith dy bobl. Ymhlith y meini bywiol yma, rwyt ti'n gwneud ni'na i fod. Helpa ni'na i breswylio. Yn y tŷ mae Iesu wedi ei osod allan o'n blaenau ni, yn ei gorff ef ei hun, yn ei bresenoldeb ef yn wastad, a cadw ni yno arglwydd yn ddygariad bythol. Cynorthio ni yr wythnos hon, gyffesu enw, i arddel yn ffydd ac i ymostwng ger dy fron, mwyn Iesu Grist. Amen. Gawn ni ganu i gloi'n hoedfa, geiriau cyfarwydd i chi. Ddim ar y sgrin, dwi'n ymddihiro, y fideo ddim am drosglwyddo i'r fan yna bore yma. Gawn ni rhif 49, diolch i ti yr holl lluog ddiw am yr efengyl sanctaidd. Halleluia. Amen. Tair pennill, ia?
a'r bendith hefo'n gilydd. Fel ohonom ni. Gras arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni o lawr hon, hyd beth. Amen.